khat lamah tuini khal kha nasa tein Kawl ralkap a ra somi pawl, Kalay lam ihsin ra somi pawl le kanmah kan ralkap pawl khal ṭhiṭui hmuh tla a um i, kah awknak tla hi Tedim thlen hlan, Taingen thlen hlan si la tla an kap aw rero. Cuvek boruak cu kan si rero hrih lai cun theih cio vekin khat lam hmun khalah sisehla, hi kan pengpi in ṭhenṭhek duhtu le kan mipi parah harsatnak thlenter duhtu pawl i hnaihnoknak phunphun lakah CNO, CNDF siseh, Falam pengpi siseh, siat ṭheh seh timi duhnak lungput thawn in siatsuah tumtu pawl lakah humhimnak nasa tein, kilhimnak nasa tein nei ding i hma kan lak rero caan si ko si. A ṭhiat lam cu Pathian lam hruainak zongin kan pengpi sung i ummi SAC ralkap zatin kan dawi suak ṭheh zo, kan thianfai thei ṭheh zo. Sinan tui kan relmi, hmaisa kan relmi, kan peng in ṭhek darh tumtu, in ṭhenṭhek duhtu minung pahnih khat i huaihawtnak ruangah, an thluak kholhsaknak ruang i kan pengpi sung i buainak ummi tete tla cu nasa tein cabuai par ihsin biakrem awknak cu kan duh nain, sinan cumi lo tla a si ding vek khi tampi ah a bang i, ziangtilen khat lam ihsin remdaihnak i feh cingin khat lam ihsin remdaih duh lo i anmai hlawknak, bulpak hlawknak duhnak ruang i dodalnak a phunphun i kan mipi zonzaih retheih harsat an rak pek ruangah himi kan mipi zapi hi tui a tuar rerotu kan hngilh lo i an tuarnak hi cem i zalennak ngaingai, luatnak ngaingai ngah lak dingah hi lam khalah kan tawlrel ṭul. Cuvek thotho in kan pengpi siseh, amah a Falam khuasungpi khal sisehla kan tuahter duh dan, kan siter duh dan, ziang si kan duh timi kha felfai tein khami kan ṭuan suak theinak ding hrang khalah tu ah thianfainak tampi khal kan tuah rero ṭul. Cun a karlak ah tui rel vekin in siatsuahtu pawl i thazaang hmang cun tu hi kanmah khal cun kan ṭuan rero, kan ṭuan rero vun ti sikah kan tongpan kaihmi pawl hmang lala in khuasung thianfainak tla kan tuah rero ko i, a hmun ah kan um tikah khi bawhlung sit vek hi si ko, i remzet kan vun hmu i, pareitat a ṭuantu kan ti ding i, tha petu mipi pawl in cuti ten ti sehla, khati ten ti sehla ti kha kan rak hmuh mi khi tampi a hmun ihsin naite kan zoh, scope fate kan zoh mi le sangpi sin kan zoh mi, hlapi sin kan zoh mi khi a kom awk khi ṭul. Kan hlapi lawng ihsin hmuh mi kha le tuih cia lo mi tla cu um ko ding nain, asinain mipi nih ṭuantu pawl lawnglawng kan ruat si len, a caan len kha kan hmailam te lawng kha kan miphun hrang kan hmuh mi kha hinah kaupi kan rak zoh thiam tawk lo mi tla kha a um ding i. GS dam maw? Oh, dam ko. Oh, nangmah i caan sisehla, na line a remcang thiam pei maw? Oh, oh. Oh. Si, si, kan thei fiang ko ma. Oh, kan fiang, ka aw fiang ko si. Awle, awle. Fiang, fiang, fiang ko. Okay. Si, lungawi zet tuini ah hi Australia, CCRFC Australia i tawlrelnak in atu vek i kan Kawl le ram hrangah a ṭulmi sum le pai hawlnak hi, hleice in hmunram thianfai le kilhimnak hrang i kan hawlnak hi a zohtu, live i in cuantu, cun hitawk i tawlreltu zapi in CNO CNDF General Headquarters hmin in cibai ka lo buk hai si. I culen hi tuvek i damcahnak in petu Pathian hmin khal ka thangṭhat si. Tuiṭum ah kan theih cio vekin Pathian in lam in hruai MJ harsa zet i kan sual rero mi cu hlawhtlinnak cu in pe zo i, sinain tu ah hin kan hmabak lai mi tampi a um i, a hleice in mi tute ti vekin kan khuapi miuh ting hnak in miuh ṭhing tla hi a har sawn i, cumi hrangah tu miuh ṭhingnak dingah nasa takin tu hi timtuahnak, cangvaihnak a ṭulmi hriamhrei khal hawl vivo in kan caan kan hmang i, cu lawng si loin khat lamah tuini khal kha nasa tein Kawl ralkap a ra somi pawl, Kalay lam ihsin ra somi pawl le kanmah kan ralkap pawl khal ṭhiṭui hmuh tla a um i, kah awknak tla hi na Tedim thlen hlan, Taingen thlen hlan si la tla an kap aw rero. Cuvek boruak cu kan si rero hrih lai cun theih cio vekin khatlam hmun khalah sisehla, i kan pengpi in ṭhenṭhek duhtu le kan mipi parah harsatnak thlenter duhtu pawl i hnaihnoknak phunphun lakah i CNO CNDF siseh, Falam pengpi siseh, siat ṭheh seh timi duhnak lungput thawn in siatsuah tumtu pawl lakah humhimnak nasa tein, kilhimnak nasa tein nei ding i hma kan lak rero caan si. Kan ralkap pawl tla i Falam kan lak ṭheh i kan lungawinak pawl siseh, culen cumi rualrual in in tlansantu kan paralṭha pawl hrang i kan tuarnak, kan mitthli hman a hul hlanah tuvek boruak kan tong sal rero tikah zaang an fak zet. Asinain miphun hrang i pumpe aw, ram hrang i nunnak pe cia, hlan cia dinhmun, ziangkim tlansan dinhmun i ummi si tikah phunzai lo tein i kan ralkap pawl tla ral hmai ah nasa tein sitmiannak a tam zet lakah nasa tein ṭan la in tu hi an um rero. I curuangah an ṭulmi cerek siseh, cui sin lenetci a mu pawl kan ti ding i, chau zeimawmah RPG mu ti vek pawl tiangin nasa tein kilhim awknak hrangah nasa takin kan ṭul rero lai. I vanzam ihsin ziang tikah sitku an ra thlak ding timi kan thei lo. Cu lawng si loin leilam ihsin tu hi nor rero si, khat lamah Hakha lam ihsin ra thei, khat lamah Kali lam ihsin ra theimi dinhmun, hnget thei dinhmun, Tedim lam khalin sisehla, cumi dinhmun kan si tikah himi karlak i survive hi kan luat suak i, kan luatmi ram ṭha zet i kan kilhim theinak dingah cun tu ah hi ral kan do lai ah nasa takin kan khawl ciami pawl kan cerek cem ve vivo phah ruangah tu khalah tampi kan ṭul sinsin lai. Cu lawng si loin Lairawn lam khalah himi ṭheh len suk le tuah ṭulmi tuah vivo dingmi kha kan si i, cu ruangah cumi hrang khalah hin nasa tein thinlung le titak zetin ṭan kan lak sinsin cu ṭul. Cu lawng si loin hmunram thianfainak thu hna khalah malte run rel sehla kan pengpi sung kha tu khi vanzam in siseh in ṭhiatsak nasa, Y-12 i thlakmi, rangva siatmi, inn a popmi ti vek phunphun kha tu khal kanmah himi CNO i Humanitarian Department khalin nasa tein a cangvai i, cu lawng si loin tawk Australia khalah ti zat post ṭuansaktu Hmailusi te pawl siseh, cun midang dang khal himi kan Humanitarian Committee sung i a telmi an si, fiang zetin anmah tla nan thei ko ding i, kan inn remmi ti vek pawl hrang a ṭulmi muka policy thawkin a ṭulmi dangdang ti le rawl ei le in le hi security hrang lawng si loin a thianfainak ding pawl, thlalang kuaimi ti vek a phunphun zinpi tluan i ral do awknak cu nan theih vekin i pehmi ah khan khai lamzin siatmi pawl i si thawkin tam tuk kha tuah dingmi kha um tikah tha thlah kha cungah hrimhrim lo. Cun ral kan do i CNO CNDF khalin kan tumtahmi, kan dan bu sung khal i kan ngahmi cu a si i, cumi rualrual in kan duhmi federal democracy ram felfai tein din chuah ding ti kha um i, kan kehlam ihsin kan ṭhiatmi, kan duh lomi kan ṭhiat veng, kan vorhlam ihsin kan duhmi kha tundin sal dingmi kha kan ṭuanvo a si. A ṭhiat lam cu Pathian lam hruainak zawngin kan pengpi sung i ummi SAC ralkap zatin kan dawi suak ṭheh zo, kan thianfai thei ṭheh zo. Sinan tui kan relmi, hmaisa kan relmi, kan peng in ṭhek darh tumtu, in ṭhenṭhek duhtu minung pahnih khat hi huaihawtnak ruangah, an thluak kholhsaknak ruang i kan pengpi sung i buainak ummi tete tla cu nasa tein cabuai par ihsin biakrem awknak cu kan duh nain, sinan cumi lo tla a si ding vek khi tampi ah a bang i, ziangtilen khatlam ihsin remdaihnak i feh cingin khatlam ihsin remdaih duh lo i, anmai hlawknak, bulpak hlawknak duhnak ruang i dodalnak a phunphun i kan mipi zonzaih retheih harsat an rak pek ruangah himi kan mipi zapi hi tui a tuar rerotu kan hngilh lo i, i an tuarnak hi cemi zalennak ngaingai, luatnak ngaingai ngah lak dingah hi lam khalah kan tawlrel ṭul. Cuvek thotho in kan pengpi siseh, amah a Falam khuasungpi khal sisehla kan tuahter duh dan, kan siter duh dan, ziang si kan duh timi kha felfai tein khami kan ṭuan suak theinak ding hrang khalah tu ah thianfainak tampi khal kan tuah rero ṭul. Cun a karlak ah tui rel vekin in siatsuahtu pawl i thazaang hmang cun tu hi kanmah khal cun kan ṭuan rero, kan ṭuan rero vun ti tikah kan tumpan kaihmi pawl hmang lala in khuasung thianfainak tla kan tuah rero ko i, cuvek thotho in a dang khami thazaang i ṭuan thei lomi cin, sum le pai a ṭulnak cin ah kha cun sum le pai thawn cangvai ding kan si ruangah himi hrang khalah theitawp suah in ram dinkhawmnak ah ṭan kan la sinsin cio hram pei uh timi te kha a ka sawm awk duhmi sisehla cun a netnak ah cun miphun duhdawt i, ram duhdawt i, tu vek i caan a petu pawl hmuahhmuah par kan lungawi zet. Ram le miphun timi hi ṭhen thei a si lo. Chin miphun kan si cun Chin ram nei mi kan si i, kan ram khui hmun khui ram kan thlen khal a si len kan ram te kan hngilh lo i, leilung tlun ah na phone sungah maw, na computer sungah maw, lo len cahna ah maw, kaba mipung ah maw, map ah khin mipung sungah na kut zung in a khih thei hi ka ram a si ti na ti theimi ram na neihmi hi a hmun i kilkhawi le tui kan ti vekin kilhimnak hrangah hmun hla na thleng a si kha len ṭuanvo a hmun i umtu vek rori in na nei thotho si. Khui tawk ram khal in kan um tikah tlunnak ding homecoming year tla kha kan ti, COVID ruangah le ana teng ruah kan ti suak sal lo kha si. Homecoming kan ti tiah inn kan tlung ding kan tinak hmun ram kha ṭha zet i felfai tein uknak lam khalah felfai tein, culen ṭhansohnak lam khalah felfai tein a din theinak dingah cun khui hmun, khui ram, khui tawk i kan um khal a si len kan zapi ṭuanvo a si timi ram mi ṭha sinak kha a tak i kan tuah suak theinak dingah nasa tein kan ti theinak zawn cio, ṭan kan la cio pei uh, sum le pai ṭulmi ah kan ṭangtlang ding, a thu le hla zawng in advocacy cozah lam i tuah thei cun kan tuah ding i thlacamnak zawng in kawhhran ah, innsungsang ah, fellowship ah, bulpak ah thlacamnak thawn khal ṭan kan la tlang cio ding i, culen a hmun i ṭuan rerotu pawl hnen khalah ruahnak in pekmi khi a sunglawi zet ka rel ṭheu i, a hmun ah kan um tikah khi bawhlungsit vek hi si ko. I rem zet kan vun hmu i, preitat a ṭuantu kan ti ding i, tha petu mipi pawl in cuti ten ti sehla, khati ten ti sehla ti kha kan rak hmuh mi khi tampi a hmun i si. Naite kan zoh, scope fate kan zoh mi le sangpi sin kan zoh mi, hlapi sin kan zoh mi khi a kom awk khi ṭul. Kan hlapi lawng sin hmuh mi kha le tuih cia lo mi tla cu um ko ding nain, asinain mipi nih ṭuantu pawl lawnglawng kan ruat si len, a caan len kha kan hmailam te lawng kha kan miphun hrang kan hmuh mi kha hinah kaupi kan rak zoh thiam tawk lo mi tla kha a um ding i, ram ṭhangso, cuisin timi fimziamnak lam khalah ṭhansohnak lam ziang te timi a rak cangtang thiam mi ram thumnak hi a thleng zotu pawl i nan ruahnak le nan zirsuahmi, nan hmuhtonmi pawl tla kha hi kan ram dinkhawm salnak ah hin kan ṭul ngaingai. Cu ruangah sum le pai lawng si loin ruahnak in pekmi tla tampi kan ṭul i, cumi pawl tla nasa tein a theitawp kan suahtak cio pei uh. Tu hi khatlam ah a dawi suah dingmi, a thianfai dingmi kan thianfai rero i kan ṭheh suak pek si i, a tundin salnak lam nasa tak i kan tuah ding caan a si ruangah zapi ṭantlangnak rori tu hnakin, a hlan hnakin tu ah hin kan ṭul sinsin si timi sawm aw phah in cu ka rel theimi sisehla tampi ka lungawi, nan zaten upat. Seh, GS kan lungawi tuk.